Hei, góðan daginn og verið velkomin á kynningu á ársfjórðungsuppgjöri fjarskipta fyrir fyrsta fjórðung. Við höfum svipaðan hátt og vanlega. Hrönn kemur hérna og fer yfir fjármálin og ég svo yfir önnur mál. Uppgjörið, það var gott að sjá rekstrarbata og sjá í rauninni kostnaðar hagræðið kominn. Við erum sjálfsögð að vinna ennþá í tekjunum og við erum svona að sjá jákvæð teikn á lofti eins og kom fram í fréttatilkynningu frá félaginu þar. Þannig að ég gerir ráð fyrir að við sjáum svona eitthvað aðra mynd í næsta fjórðungi og eitthvað greinilegri bætingu á þeim liðum sem við höfum verið að vinna í. En ég bara gef orðið til Hrannar sem að fer yfir tölurnar, gjör svo vel. Já, góðan daginn. Ég ætla að renna þá yfir hérna, helstu niðurstöður og svo uppgjöri sjálft. Og tekjurnar þær lækkuðu um 5% frá fyrsta fjórðungi 2016 og EBITDA-n hún nam 719 milljónum og hækkaði þá um 8% frá fyrsta fjórðungi 2016. EBITDA hlutfalli 22,9% og EBIT hlutfalli 10,9% á fjórðungnum. Hagnaðurinn nam 201 milljón og eiginfjár hlutfalli stendur í 48,1%. Og handbært fé frá rekstri var 190 milljónir. Og sjá hérna sérst, fyrst selda vörur og þjónustu var 3.141 milljón og dróst saman um 5% með fjórðunginni fyrra og þessi sérst, 154 milljón skiptast nokkurn veginn jafnt á milli Íslands og Færeyja. En eins og sést í starfstáttu yfirlitin okkar og yfirlit yfir landsvæðaskiptingu þá er samdráttur á Íslandi 3% en í Færeyjum er 20% samdráttur í tekjum. Og kostnaður seldra vara 1 milljarður og 707 milljónir og dróst saman um 3% og framleiðin 1 milljarður og 434 milljónir og dróst saman um 7%. Á Íslandi dróst sérst framleiðin saman um 2% á móti 3% samdráttur í tekjum. Nú rekstrarkostnaði 1.092 milljónir og dróð saman um 125 milljónir eða lækka um 125 milljónir eða 10% og það sést í skýringum í áslutareikningi að þetta liggur langmest í launum hjá okkur 105 milljónir á þessum 125 en svona restin hún skiptir svona kannski að þrjá liði það kemur fram í skýringum að hafa gert dómsátt sem við ferðum upp til tekna eða sérst, bakfærðum niðurfærslu viðskiptakrafna. En á móti er síðan hefur verið kostnaður í tengslum við 365 og svo í tengslum við húsnæðismál sem kemur til á móti. En þetta er svona þríliðir sem búa til þennan mismun. Nú EBITDA 719 milljónir og jókst 8%. EBITDA á Íslandi fór upp 14% eins og sést inn undir landsvæðaskiptingunni. En dróð saman 59% í Færeyjum. Nú EBIT 342 milljónir og jókst 6% og hrein fjármagnstekjur 91 milljón og ekstum 18% á milli ára og hagnaði tímabilsins 201 milljón á móti 198 milljónum fyrra aukningum 2% og þau séu þarna framlega hlutfalli það að það 45,7% núna móti 46,8% í fyrra EBITDA 22,9% á móti 20,3% í fyrra og EBIT 10,9% á móti 9,8%. Nú síðan ef við förum yfir tekjuskiptinguna hjá okkur þá sjáum við þarna að farsíminn hann er að lækka 10% á milli ára eða 109 milljónir. Farsíminn á Íslandi er að lækka 6% á milli ára en farsíminn í Færeyjum er að lækka 29% og það er svona stæðsti þátturinn í Færeyjum sem er að skýra lækkun á tekjum. Nú internetið það fer niður 4% á milli ára og það kemur fram í fréttilkynningu okkar að þetta liggur heildsölu megin, ekki smásölu megin. Nú sjónvarpið það er að aukast 38 milljónir, 517 milljónir og fer upp 8% á milli ára. Fastlínan 305 milljónir og dregst saman 6% á milli ára og svo vörusalan 282 milljónir, dregst saman 8% á milli ára. Þannig að þetta gerir 3.141 milljón í tekjur og eins og ég nefndi áðan þá er þetta svona skiptast svona cirka jafnt króntölulega séð á milli Færeyja og Íslands en dálítið mikil breyting svona prósentulega séð. Nú ársfjórðungsyfirliti við erum sem sagt með er sambærilegan fjórðung og var árið 2015 sem hafði verið besti fjórðungurinn okkar up to date þá.
Og síðan sjóðstreymis yfirliti, handbært fé frá rekstri 190 milljónir, þetta sést nokkuð vel í sjóðstreymin hjá okkur og líki skýringum. Ástæðan er að þetta er breyting í networking capital í viðskiptakröfunum hjá okkur. Að við gerðum þess breytingu þannig að við færðum eindaga fram í nóvember síðasta ári og sem við síðan ákvaðum eftir ábendingar frá viðskiptunum okkar að fara með tilbaka aftur í fyrra horf. Og þetta her er að hafa áhrif á stöðu viðskiptakrafna hjá okkur og frí cashflow en ekkert áhrif á neinar einmannsskil en eitt slíkt. Nú fjárfestingarhreyfingar er 324 milljónir og er aðeins hærri heldur en í fyrra og þetta fellur bara misjafnlega á milli fjórðunga eins og við höfum áður talað um. Nú fjármögnunarhreyfingar 41 milljón þarna við greiddum að lánum 104 milljónir en tókum nýtt skammtímalán dróma línu skammtímalán línu 145 milljónir. Þetta sést líka bara mjög vel í sjóðstreyminu. Nú breytinga handværi fyrir þá mínus 93 milljónir og við byrjum með 368 milljónir upp að tímbils og handbært fé í lok tímbils það 274 milljónir og frjálst fjárflæðinu hvert 34 milljónir. Nú síðan er það, hérna er það efnahagsreikningurinn og eiginfjárhlutfall er að stíga hægt og róla upp aftur eftir hlutafjárlækkunina í fyrra. Við erum komin í 48,1%. Og hreina vaxtabundnar skuldir 5 milljarðar 480 milljónum við erum með þá nett debt to EBITDA 1,8 og veltufjárhlutfalli 1,4. Og horfurnar fyrir árið, við erum með óbreyttar rekstrarhorfur með hvað við gáum með EBITDA horfur, með hvað við gáum út í síðast uppgjöri 3 milljarðar 250 milljónir og fjárfestingarhlutfall líka óbreytt 11% í hlutfallaveltu. Þá bara Stefán. Já, það er svona aðeins svona aðeins að setja hlutin í samhengi. Þetta er auðvitað búið að vera svolítið erfitt hvernig lítil eining í Færeyjum hefur misst mikið af tekjum bara sérstaklega vegna verðsamkeppni og þetta er bara index á EBITDA sem sýnir. Og svo eru þetta gengi búið að styrkjast líka sem hefur ýkt hreyfinguna. Þannig að en á sama tíma hefur Ísland verið að standa sig bara vel. Þetta er sem ekki mikil breyting með við verðsamkeppnina. Sjáum þetta líka þegar þetta skoðanir á fjórðunga. En við sjáum líka eins og Færeyjar. Það var ekkit nýtt að koma frá Færeyjum á þessum fjórðungi. Þetta var bara verðlækkanir sem urðu þannig í fjórðafjórðungi og þessi bransi er bara þannig að verðlækkar þá kemur það svo inn í fjórðafjórðungi í röð og þannig að og við erum byrjuð að sjá kostnaðarhæra í Færeyjum. Það er talsvert mikið hlutfallslegt lækkun kostnaðar á milli ára. Þannig að og það er mikið af aðgerðum í Færeyjum sem eru með í svona hagræðingarskyni og nýr forstjóri sem kom þarna inn í á síðasta kvartal sem er bara að vinna og þannig að allavega svona eins og fjórðungurinn hefur þróast þá er maður ekki að sjá meiri verðlækkanir eða eitthvað slíkt þaðan en við erum ekki búin að sjá neitt viðsnúning heldur fyrir utan þessa hagræðingu sem við sáum í raun á báðum mörkuðum. En þetta hefur talsvert áhrif á tölurnar og við gerum upp saman og það er þetta eðli svona að það er þetta best þegar einn er að performera vel og annar illa en þú færð ekki verðsækjum saman á mörkuðum. Þetta er svona bara aðeins til að setja þetta í samhengi. Við erum klárlega byrjuðum að sjá svona viðsnúringi í farsímatekjum á Íslandi svo ég tel að verði greinilegra í næsta fjórðungi eins og við sögðum í fréttatilkynningunni. Þess ber hins vegar að geta að annar fjórðungur var mjög góður í farsíma í fyrra út af EM. Það fóru náttúrulega þjóðin á EM og reikitekjur svolítið færðust yfir á öðrum frá þriðja þannig að En það er samt sem áður, við gerðum í rauninni breytingar á verðskrá í desember, gerðum það líka 1. apríl, þannig að þessi sem er gerð 1. apríl á þá eftir að koma fram á öðrum fjórðungi. Einnig varðandi í rauninni internettekjurnar,
þar er þar það sem gerðist í fyrra einmitt fyrir hérna svipuðum tími í fyrra eða reyndar fyrir áramót 2015 en skilaði sér svo inn í fjóra fjórðunga var að það voru heildsölu viðskiptavinir sem hættu hjá félaginu og við náðum nokkurt veginn að covera það kostnaðamegin bara í minna kostnaðarverði seldra vara. Þannig að það er í raunni kostnaðarbæting búin að vera en tekju drop. En smásalan í internetinu eins og hérna Hrönn kom inn á er bara performera vel en auðvitað þegar þú bara lækkar bæði kostnað og tekjur. En þetta er sem sagt að detta út úr reikningum næst, þannig að þú færð hérna þú færð meiri hérna hreinni fjórðung þar að leiðandi með að við hérna svona það sem er búið að vera í gangi að undanförnu. Það má einnig geta þess og þetta er nú alltaf gleði fréttir fyrir greiningaraðila að hérna að við erum í raun að taka yfir aðgangsgjöld GR, við erum að fara að rukka aðgangsgjöld GR sem mun þýða að tekjur hækka í interneti en kostnaður hækkar bara nánast í jafns, þetta er nánast þannig að láti ykkur ekki bregða þó að tekjur í interneti verði hérna líka hærri í næsta fjórðungi vegna þess. En þetta er raunni hugmyndin, þetta er ekki til að flækja reikningin, en hugmyndin þarna er bara vera með viðskiptasambandið við viðskiptavininn, bara við séum með það, viðskiptavinninn sé ekki að fá tvo reikninga eins og kannski þið sem eru á ljóslegara þekki, það sé bara við séum bara að senda okkar viðskiptavinni reikning og teljum að þetta sé bara gott skref fyrir okkur og viðskiptavinni og geti svona með tímanum bara hérna verið mikilvægt fyrir okkur. Þannig að þetta er svona af reksturinn, en auðvitað það sem kannski hefur bara gengið mjög vel er að kostnaðarhliðin er að skila sér og það er bara hérna og þarna sjáum við hvert við erum komin í því búin að aðlaga svona hérna það sem var á fyrsta fjórðungi, en þið sjáum líka að fyrsti fjórðungurinn var erfiðasti fjórðungurinn með kostnaði, þannig að þessi áhrif að þetta fara dvínandi í samanburði við fjórðunga út að við tókum á kostnaði yfir árið, þannig kannski mikilvægt að taka það fram, en þetta gefur kannski líka ágetið samt guidance á hérna á því hvernig þetta var á síðustu fjórðungum með tilliti launakostnaðar. En auðvitað er eðli þessa fjarskipta bransans að við erum stöðugt að vinna í kostnaði og stöðugt að vinna í alls konar málum sem er líka inn í fjárfestingunum okkar. Við erum að fjárfesta til þess að lækka kostnað og svo framvegis. Og ef allir gera það þá kemur pressa á tekjulínuna. Þannig að þar að leiðandi er EBITDA oft besti indikatorinn á endanum. En þannig að svona bara ágætt að sjá viðsnúningin koma sérstaklega út á kostnaðinum og svo erum við bara að vinna á fullu í tekjum og kostnaði og vonumst þess að allavega hérna allavega tekjulínurnar fara að líta betur út hérna í næsta fjórðungi hérna og næstu fjórðungum. Af svona máli málana sem hefur verið hjá okkur þá auðvitað er þetta, við erum mikið spurð hvenar fáið að vita frá samkeppniseftirlitinu. Það er svona næsta spurning eftir hvernig gengur að samþætta reksturinn, margir halda að þetta sé bara þegar hafið, en það er auðvitað ekki þannig og þetta er prósess samkeppniseftirlitsins. Það er búið að senda inn samrunatilkynninguna í annað skipti, við fengum smá athugasemdir á nákvæmlega hvað hérna svona vantaði eitthvað efni og eitthvað slíkt. Við höfum svo sem ekki fengið staðfestingu frá samkeppniseftirlitinu að hérna hún sé orðin gild, en þetta er prósessin sem þýðir cirka október svar með að við fullan tíma. Og svo getur auðvitað verið að við þurfum eitthvað að vinna frekar í þessu. En við erum svona að horfa á fjórða fjórðung allavega svona í okkar væntingum. Kannski ólíklegt að það klárist fyrr. En við erum bara mjög brött á þetta
þetta mál og svona aðeins til að tala hvernig við gerum þetta, það verður bara til nýtt ljósvakasvið sem að hérna er með fjölmiðlunina en við tökum í rauninni alla sameiginlegu starfseminn og sameinum bara inn í einingar sem eru hjá Vodafone, þannig að hérna en sjálfsögðu er einhverjar einingar á ljósvakasviði sem eru kannski auglýsingasala og eitthvað slíkt, verður áfram þar og svona fókusinn á þeirra bransa en við nýtum hérna sölu og þjónustusvið og tæknisvið þetta og fjármál og rekstrasvið og í því hérna skapast náttúrulega slagkraftur. Tæknisvið, við erum auðvitað mjög stór dreifingraðali í sjónvarpi á heildsöluhliðinni og erum að dreifa mikla útvarpi þegar í útvarpi sem er sent út og hérna erum auðvitað að vinna fyrir bæði þetta svið og rúf í sjónvarpinu og það verður skýrt afmarkað heildsala á tæknisviði þannig að það mun allt halda áfram og það er bara við þekkjum hvernig Kínaverkir þeir sem sita hér í herbygginu vita hvernig það virkar allt saman, það er bara tvær aðgreindar einingar og erum tvö POL og hérna sama þjónustustig hvort sem það er innreining eða ytreining og hérna og þetta höfum við bara sem sagt skýrt mjög vel út fyrir okkar viðskiptunum og er bara mjög mikilvægt upp á framhaldið vegna þess að við erum með talsverða tekjur þarna af heildsölunni og mjög gott samstarf við aðila sem er í fjölmiðlum og svo mun hérna svo er þessi punktur við stefnum að því að þetta ljósvakasvið mun líka selja efni sitt víðar en á okkar kerfum þannig að það er eins og við sjáum það fyrir okkur og þetta er auðvitað að þessi glæra hefur komið fram, þetta er svona bara kannski tekjusamsetning sameinaðs félags við erum auðvitað farsíminn er ennþá stærsti hluti tekjustóð okkar og en við teljum að þetta komi ágætis eða betri balans í rauninni í tekjustóðir, þetta bara eikur eina tekjustóð og áhætti dreifir rekstrinum og býr líka til hagkvæmni og spennandi svona hérna spennandi dýnamík sem getur skapast á milli eininga en hérna og þarna sjáum við að fjarskiptatekjur fari raunir 81% í 57% og þetta eru heildar fjarskiptatekjur hérna internetfarslína og hérna og farsími. Það sem er kannski áhugavert og vildum kannski greina frá að í okkar áætlunum þá er hérna þetta 62% aukningi tekjum og 54% aukningi EBITDA og vildum kannski bara kannski aðlega benda á þennan punkt að svona eins og við erum að sjá þetta þá er aukningin í CAPEX mun minni þannig að það verður í rauninni bara 18% aukningi í CAPEXi sem þýðir það að free cash flow hérna er mjög gott af þessum viðskiptum og þetta er auðvitað svona leggjum við af staði dílinn og þetta er eitt af því sem okkur fannst mjög spennandi við þetta er að þetta er auðvitað svona miklu fjárfesting við erum fjárfestingar frekari en þarna fáum við veltu á lægri marginu við náum hérna hagkvæmni en við þurfum ekki að fjárfesta eins mikið fyrir þessum tekjum. Þannig að þetta er svona mikilvæg punktu sem við vildum hérna bara benda á í þessu samingi. Þannig að við erum bara mjög spennt að hérna að fara í þessa samþættingu og erum bara líka að bíða eftir sko bara svona eiginlega heimil til þess að hefja undirbúning, bara setja mannaðshópa á stað og tæknihópa á stað og svo framvegs og þetta verður svo sem við munum hafa einhver tíma til þess að undirbúa þetta, þannig að þetta hérna ætti allt saman að hérna að geta gengið ágætlega. En svo að öðrum málum hjá félaginu þá hérna er náttúrulega við bara það kom fram í fréttatilkynningun að við erum bara að fara að flytja í nýtt húsnæði þannig að næsti afkomafundur verður hérna á Suðurlandsbraut 8, 7. hæð þannig að hérna núna eftir sumarið þannig að við hlökkum bara mikið til þess þó það sé gaman að koma aftur á Hótel Ísland en hérna þetta var svona það sem við vorum með, þannig ef það er einhverjar spurningar.
Já, gott mál. Já, ég skal að þetta fyrir spurninguna. Það er spurt farsímatekjur, hvort við munum skila árinu í vexti. Sko, það er, sko, farsímatekjurnar, við erum að klálega sjá viðsnúning og við erum svona, við erum að, sko, okkar áætlanir í dag gera ráð fyrir að við getum kannski á þriðja fjórðungi verið að fara að sjá hérna, pósitífa hreyfingu í farsímatekjum. Hvort það verið nákvæmlega vöxtur á árinu eða ekki, þetta er auðvitað lifandi markaður og maður veit ekki nákvæmlega hvað gerist. Kannski fyrirvarnir við farsímatekjurnar er í rauninni bara hvernig mun árið þróast með tilliti til samkeppni. Það eru stóra breytingar í farvarninu eins og Roam Like Home og slíkir þættir. Roam Like Home hefur leitt til þess, Roam Like Home þýðir að við getum öll tekið síman okkar erlendis, raunin alveg frábært mál fyrir neytendur, getur bara farið erlendis og þú nota bara pakka þeim eins og bara heima hjá þér. Á öðrum mörkuðum hefur þetta þýtt það að vegna þess að þetta eru þetta bara opinber inngrip inn í markaðinn, það er bara verið að segja við þig, þú verður að bjóða pakkan svona, en augljóslega eru fyrirtækin búin að hafa ákveðnar tekjur af reiki sem þau eru að missa og svo framvegis. Þetta gerist 15. júni í Evrópusambandinu, verður innleitt á Íslandi, hvort þetta verður innleitt 15. júni, 15. júli, 1. september, við vitum það ekki nákvæmlega, svona óvissu faktor. Á öðrum mörkuðum hefur það gerst sem að bara er mjög eðlilegt að farsíma pakkarnir hafa bara hækkað, cirka sem nemur því sem að sem þessi aðgerð hefur. Við sem svo Spáni þá var það bara hreyfingin að það hækkaði og á móti þá felur þetta í sér líka aukna notkun erlendra aðila sem eru frá Evrópu á Íslandi sem er því að meiri umferð, kannski af einhverjum lægri verðum og svo framvegis. Þannig að sko, þú veist, við erum að horfa á miðað við, ef við tökum þessa svona óvissu frá, en ef við segjum, já, Roam Like Home ganga bara þannig að nákvæmlega allir á markaði munum bara hækka sem nemur reikitekjunum sem þeir höfðu og sem að aðrir markaðir hafi gert, þá verðum við að sjá, svona á þriðja fjórðungi verðum við að sjá farsímatekjur kortir og kortar komnar í blús og svo áfram á fjórða fjórðungi. Þannig að það er svona, veist, út af þessari stóru breytingu, þá er svolítið kannski erfitt að sjá. Ég held til þess að Roam Like Home muni hafa jákvæð áhrif svona til lengri tíma. Út af þetta mun náttúrulega gera það að verkum að fólk mun nota símar sinn meira, en þetta getur þýtt svona skammtíma hreyfingar í farsímatekjum sem er kannski svona erfitt að segja nákvæmlega til hvernig verða. Færir. Já. Planið, hvert er svona planið sem er verið að vinna eftir á þeirri starfsemingu? Er verið að reyna að berjast bara í þeim markaðsmálum sem það er erfitt, augljóslega, á að halda þeir bara áfram eða er eitthvað strategískar breytingar eða mögulega verið að skipta kannski fókusnum af þeirri þjónustu sem að veita eða draga saman? Sko, já, það, í raun og veru er þetta náttúrulega, ég er svo benti á það, síðast að sko, við fengum þarna fóstjóri inn og hann byrjar á fjórðungi. Við erum í raun að vinna í öllu sem þú segir, sko. Það er ekki búið að taka einhverja sko afgerandi stefnubreytingu. Þetta er hins vegar erfiður markaður, sko, svolítið að keppa við ríkið sko og það er svolítið svona, það er erfitt að vinna taka viðsnúning kratt á tekjuhliðinu. Það eru þróunarverkefni sem við erum að skoða á markaðnum, við erum klárlega að skoða allt sem við getum gert í kostnaðinum og það var yfir 20% lækkun quarter on quarter í kostnaðinum frá
Q1 2016, þannig að það er eitthvað búið að gera, sko, kostnaðamegin, en þetta er mjög drastisk breyting á mjög skömmum tíma. Færeyjar voru kannski markaður sem var miðað við Ísland dýrmarkaður, en fer úr því bara að vera miklu ódýrari en Ísland bara á mjög skömmum tíma. Og sem er mjög erfitt að taka stá við, en sko það sem þó hefur bara gengið vel er svona mjög sko við erum bara að sjá svona hluti eins og bara ímynd starfseminnar batna og þú veist það er alls konar svoleiðis hluti sem hafa verið að komin. Við erum byrjuð að sjá kostnaðalækkun. Við erum klárlega að skoða meiri samþættingu á kerfum við Ísland til að spara kostnað. Við erum að skoða leyfismál með tilliti til kostnaðar. En við erum líka að gefa forstjórunum færi á að svona út frá þróun félagsins að koma með tillögur til okkar í stað þess að þetta er öflugur maður, við erum ekki að segja þetta á að gera eitthvað slíkt, heldur er hann núna að meta það, en þannig að ég held svona miðað við hvað Færeyjar hafa verið stór partur, þá þurfum við líka kannski að gera betur þegar við höfum gefið honum ákveðin tíma að gera honum færi eða vera með svona betri kannski lýsing á því hvert við ætlum, og við myndum auðvitað tilkynna allar stefnubreytingar. En það sem er líka munurinn á Færeyjum og Íslandi sem er verður svolítið sko greinilegur við þetta þarna er að Færeyjar eru nánast er að selja aðra þætti, en farsíminn er lang stærsta tekjustofn. Þannig að þau eru ekki eins og við erum breytt fyrirtæki með mjög svona jafna tekjuskiptingu milli fyrirtækja einstaklinga, og sjónvarpið hefur að vaxa hjá okkur. Til dæmis náttúrulega vöxturinn í sjónvarpið hefur hjálpað okkur mjög mikið þegar samkeppni í farsíma. Það er einhver slíku til að dreifa í Færeyjum og ýktari hreyfingir í farsíman. Er þetta lækkandi verð? Sko, þetta er að mestu leiti spurt er, er þetta lækkandi verð í Færeyjum eða töpuð markaðshlutdeild? Þetta er á lang mestu leiti lækkandi verð, og í raun og veru töpuð einhverju markaðshlutdeild bara í verðlækkunum. Það voru aggressívar, hinn aðilinn var ofta að hreyfa sig á undan, en þetta er á lang mestu leiti bara Færeyjar eru komin í rómlæk hóm fyrir löngu sem dæmi. Þessi markaður er bara algjörlega uník með tillit til svona þess sem að hefur farið í, og eins og ég segi, kannski svona samkeppnis eftirlitið ekki alveg jafn sterkt og á Íslandi. Þannig að það hefði kannski verið ágætt að hafa samkeppnis eftirlitið á Íslandi í Færeyjum, ég veit ekki. En þetta verkefni hefur farið úr því að vera bara eining sem að við veitum resursa og svona malla bara ágætla í það að verða bara mjög stór fókus hjá félaginu. Ég meina, við erum með þetta inn í viðskiptaþróun okkar, við erum Þorvarður sem er stýri viðskiptaþróun okkar er orðinn stjórnarformaður í félaginu, þannig að við erum mjög mikið að fókusa á tæknisviði, er að vinna mjög mikið með félaginu í svona samþættingu tæknimálum og svo framvegis. Þannig að við erum að vinna í málinu á fullu, eins og ég segi, þetta er verðin hafa lækkað mjög mikið á skömmum tíma sem er stærsta ástæða. Fleiri spurningar? Ef ekki, þá þakka ég kærlega fyrir komuna og sjáumst á Suðurlandsbraut í ágúst. Takk.